hainu hailam sogo hainu jo tarasa mong tai mi jingna hamjagu tongnai chini khapang ni lukurongno The Voice of Tiprasa season 1 ni second round da The Voice of Tiprasa season 1 ni first round to norong ni khachung ni borong na te hamjangma ni borong no board riwi nai te support khai ne borong no second round no selection man ri mani hai kheno chini judges rogbo boroni khorang ko te khorang na khana tok jagoi 81 contestant ni bisingi 40 jona selection khaika nke phaidike chung le ya oi chung chini 40 jona contestant rong ni khorang ko te khorang ta O khumbubar kuchuk bedego barkha O khumbubar kuchuk bedego barkha nung bai baksha chukte khele kholkha mong ang no nung bai baksha chukte khele kholkha mong ang no o khumbubar kuchuk bedego barkha bedek belai bai nung muchangkha bedek belai bai nung muchangkha sebayui kholi abno kuchuk bedek ni khumno sebayui kholi no kuchuk bedek ni khumno o khumbubar kuchuk bedego barkha Kukilani khorang tini Juda khna horo Gatilama khumbo barbahar Iyang sahar zamano Bolong tok sama sajang nogo Ho Sabano bumoy to manfiro Kung kilani khorang tini Juda khna horo Kiyong mani sali pohorban Kormo saw sumoy bodolo Hirang sahaw kalay bole bay Kekerang bolong sengsariwo Boya si baysago ng fayma Sabano bomoy to manfiro Boya si baysago ng fayma Sabano bomoy to manfiro Kung kilani khorang tini Juda khna horo Bong berai hai bering yang letini Sai malia biang thang jano Khao tini ba tung thogai masana na yo Narung maya ko boy bekhano Siniya makhang baskango Atong chanong zarifayo Mademan khona muy tuhano Saslang boyang shibui mote fil foro Takshana gini ay shubzarao Khorang kutuy bay no phoro Madiman khono
muito ano dongor khompe kiyok shawai bahai motomani nokha সময় কবন সাবই নন খাতাং মানি দঙ্গর খুম্প কিয়ক সাবই বাহাই মতো মানি নখা সময় কবন সাবই নন খাতাং মানি আশুকে নন ওয়ান সুগো বুখাও গুদালই তঙ্গ আশুকে নন ওয়ান সুগো বুখাও গুদালই তঙ্গ মাদেমান খন muito ano saslang buya shibui mote fel foro khapangani shirang phiro nai shalka phaishi tai shamalai phinai nang bai gifilai mashi khapangani shirang phiro nai shalka phaishi tai shamalai phinai nang bai gifilai mashi sasmai rangsangni jora nokha shakani athukiri nokha shakani Nashai nuksao tangi manchogya nono boang machogya Nashai nuksao tangi manchogya nono boang machogya Oh kumbubar bujuk bede go barkha Oh kumbubar bujuk bede go barkha Nungbai baksha chukti khele kholkha muan no Nungbai baksha chukti khele kholkha muan no Oh khumbubar Chubede go barkha Oh khumbubar Chubede go barkha Kulumkan jatuh takut teh buku sono angel sunda belum mati yang kami kenok meniman telah juga no pipe lay hamai marwa tamin kenok first round no anu boat klay di second round no honi wali no hamzuma te hamai pipe lay hingga tini angin sama thang ba abongka tako okra orang dulu mani te ko okra juk manusia te mani kukti risabsa kiring karangke ya konggura pada zaman tini risab kenari nai Neruk saja kai, teusah hanya buat klay pilih, saja yang kai buat tak klay, yang kai bersama fajin kan. Kiring karang ke akong gugura kormoti detang hima. Kiring karang ke akong gugura kormoti detang hima. Mokal koilili Mokal koilili manai jakuk se telang kakapang kogai Kiring karang ke akong gura kormoti detang hima
Kani mati ya kiring karanki ya kunggu gerakana Menai jakukse oh Menai jakukse korang sotanai telang nai kapang kogai oh Kiring karanki ya kunggu gerak kormoti detang Kani mati ya kiring karaki ya kunggu gerakana Menaja karo bebak cengkaro cembak geng mahai Naituk yang uyang horai thang mahai Kucuk sakano khatukire ya tole nuhun mahai Hopung hor kolong naharay tongma sal kiyok samay Malay hoya deyeng no ang banay tugino no Malay hoya deyeng no Tini horoa nugmani ima khumni bubaro jaduni mukhang Tini horoa nugmani ima khumni bubaro jaduni mukhang Tini horoa nugmani ima Ai siri khumulung beraye Rutugui naimani khumno Ai siri khumulung beraye Rutugui naimani khumno Nugmale nugha imani khumhai Nugmale nugha imang ni khumhai Muk thang de imang telang O khum bubani jaduni mukhang Tini horoang nugmani imang khumni bubaro jaduni mukhang Tini horoa nugmani ima Hoi jagai tongphano jadu ni mukhang Khunarai naisina khumni bukhorang Hoi jagai তুই মানার নে চিকন সাকামিও আরনো আনি ন তুই মানার নে চিকন সাকামিও আরনো আনি ন শাল বরং কেতাল শাল কাসাও আরো আবন খানি কামি abonowani kami Tui manarni sikon sakami wo aronowani no Sal borong ketal sal kasao aro abono khani kami abonowani kami Khako sogaroni borong ni thani tongku sangru tugui mano Khako sogaroni borong ni thani tongku sangru tugui mano Tok sato mili ni khorang bai Tok sato mili ni khorang bai Kuthalai manai manugo Kuthalai manai manugo Tui manarni chikon sakami wo arono ani no Sal borong ketal sal kasao aro abono khani kami abono ani kami
Talki fil horo tui khereng tui shawo Bukhamu sajak hayongo Talki fil horo Tini horo nu mani ma kumni bubaro jaduni makha Tini horo nu mani ma kumni bubaro jaduni makha Tini horo nu mani ma I siri siri kumula beraya rutukanai mani kumno I siri siri kumula beraya rutukanai mani kumno Nukmane nukha imang kum hai Nukmane nukha imang kum hai Muktang dehimang ang tela O kumbubarni jaduni makha Tini horo nu mani ma kumni bubaro jaduni makha Tini horo nu mani ma Oi zagai tong fano jaduni makha Kanarai na shino kumni bokora Oi zagai tong fano jaduni makha Kanarai na shino kumni bokora Rutugai na langtung daduni kora O kumbubarni jaduni makha Tini horo nu mani ma kumni bubaro Kukilani khorang tini Juda juda khna horo Kukilani khorang tini Juda juda khna horo Gati lama khumbu barbahan Yang uyang sahar jak mano Bolong tok sama sajak nugo Sebano bamoy tuman piro Kungkilani khorang tini Juda juda khna horo Kungkilani khorang tini Juda juda khna horo Kiyok mani shali pohorbai Kormo shawi chumui bodolo Rang chak hao kelai bole ba Kekerang bolong ceng saru Boyar si बैसागो nang paima Subano ba muito man piro Boyar si बैसागो nang paima Subano ba muito man piro Nung bayani chasumai kuchang Nung bayani chasumai kuchang Khani buso payo tango payo Khani buso payo tango payo 그날 사바이 바잉 쪽만이 그날 사바이 바잉 쪽만이 루모이 루모이
moitu mano rumoi rumoi moitu mano harum tui tortui kecep langsung harum tui tortui kecep langsung khabai kha manjulai mani khabai kha manjulai mani Barani phaika to khani thui bukuram kholo brikham khari buso phayo thago phayo khani buso phayo thago phayo khunai rung sabai mai chok mani khunai rung sabai bai chok mani romai romai moi tu mano romai romai moi tu mano pia bothobo toling bakrai bukha baboni asuk dakhalai sarap sabathaba kungkila tuyo tabung nai lekha chini ta khok te bukhuk songnit khorang ko te khorang ka hamno norok first round to brong no support khai booting khai ne brong no second round no selection mane rima hai kano all round no brong no booting khai di support khai di brong ni registration number eba kheba brong contestant number eba kheba brong ni mong no nawi nai norok vote khai di support khai di tai brong no third round no selection ni bangwe brong no tai bu booting ka hamro di tai nai tong di The Voice of Tiprasha Season 1 powered by NS Studio Borak Khulumka